Dyma'r Nadolig fe ddeithos datom, i'r tawelwch, i'r tywyllwch, i'r dryswch, i'r unigrwydd. Fe ddeithos yn air ac yn oleni, yn wirionedd ac yn gariad, yn obaith ac yn fywyd. Dyma'r Nadolig tir datom yn awr, yn Emmanuel, yn Dduw gyda ni. Dyma'r Nadolig roddais i'r byd anreg Nadolig, dy fab Iesu, tywysog tangnefedd. Yr un a ddewisodd roi ei hun yn llwyr i wasanaethu eraill. Cydnabyddwn ein methiant i fyw yn deilwng o throdd, a dangos yr agwedd meddwl honno a ddangosodd ef. Nid ydym wedi digaru di a'n holl galon, a'n holl enaid, a'n holl feddwl ac a'n holl nerth. Nid ydym wedi caru ein cymydog fel yr ydym yn caru ein hunain. Rydym wedi gofalu am ein buddiannau ni a'r drail buddiannau pobl eraill. Gwell gennym ddibynnu ar rym a gallu dynol na cheisio heddwch. Nid estynwyd llaw i'r anghennus na sicrhau cyfiawnder i'r rhai o dan ormes. Rydym wedi amharchu dy greadigaeth, bod yn anghyfrifol yn gofal o'r ddeiar, a hau hadau dinistr yn yr amgylchedd. Maddau i ni, a chynorthwya ni newid ein ffyrdd, a gweithredu yn unol ac amcanion Dionis Iesu. Dyma'r Nadolig, wrth i ni ddathlu dy anreg i'r byd, bydded i ni gael yn hadnewyddu mewn meddwl ac ysbryd. Mwyn i'n llawenydd o'r lifo, ein gobaith yn heintus, ein ffydd yn ddeniadol, a'n cariad yn ddiddiwedd. Rho'r dewrder i ni gofleidio heddwch, yr angerdd i sicrhau cyfiawnder, a'r brwdfrydedd i rannu'r newydd da am Iesu. Dyma'r Nadolig, fe ddeithos datom gynt, tir datom yn awr. Amen.